Muzina wa Atate ndi la Mwana ndi la Mzimu Woyera. Amen. Ndikulandireni abale okondeka mwa Ambuye lero lachinayi pa 13 February chaka cha 2025 ndipo maoto oyamba akuchokera m'buku la Genesis mutu 2 kuyambira ndi 18 kulekera 25. Amene akutiwerengera mawu oyamba ndi Cecilia Kandani wa Holy Childhood, utumiki wa ana, kuchokera ku St. Peter the Apostle Utali 1 Parish Diocese ya Mangochi. Mawu Woyera ni monga adalembera Mariko mutu 7 ndi 24 kulekera 30. Amene akutiwerengera mawu amthenga wabwino komanso kutigawira mawu ndi Reverend Father Stephen Limbani Kasimu, kuchokera ku St. Peter the Apostle Utali 1 Parish Diocese ya Mangochi. Mawu oyamba. Mawu a buku la Genesis. Chauli adati, si bwino kuti munthu uyu akhale yekha, nipanga mnzake kuti azimthandiza. Chauli adatenga dothi, naumba nyama zonse ndi mbalame zonse, nabwera nazo kwa Adamu kuti azitche mayina. Mwakuti mayina amene Adamu adazitcha, mayina ake ndi omwewo. Adamu adazitcha mayina nyama zonse, mbalame ndi zamoyo zonse zakuthengo. Komabe padalibe mnzake kuti azimthandiza. Tsono Chauli adagonetsa Adamu tulo tofa nato, ndipo ali mtulo choncho, Mulungu adachotsa nthiti natsekapo ndi mnofu pamalopo. Chauta Mulungu adapanga mkazi ndi nthiti imene anachotsa kwa Adamu uja. Ndipo mkaziyo Mulungu adabwera naye kwa iye. Adamu adati, uyu ndiye fupa lochokera ku mafupa anga, mnofu wochokera ku mnofu wanga. Adzatchedwa mkazi chifukwa watengedwa kwa mwamuna. Chifukwa chake mwamuna amasiya atate ndi amayi ndipo amaphatikana ndi mkazi wake. Choncho awiriwo amakhala thupi limodzi. Mwamuna ndi mkazi wake uja onse adali maliseche, komabe sankachita manyazi. Mawu a Ambuye. Ambuye akhale nanu, akhalenso ndi mzimu wanu. Mawu amthenga woyera monga adalembera Mariko. Ulemu kwa inu Ambuye. Pa nthawi yomweyo Yesu adanyamuka kupita ku dera la ku Tiro, adakakhala ku nyumba kwina, ndipo sadafune kuti anthu adziwe kuti ali kumeneko. Komabe sadathe kubisika. Nthawi yomweyo mayi wina amene mwana wake wamkazi ankavutika ndi mzimu woyipa adamva za iye. Adabwera kwa Yesu nagwada ku mapazi kwake. Mayiyo anali mkunja wa mtundu wa anthu a ku Silo Fenisia. Adampempha Yesu kuti akatulutse mzimu woyipawo mwa mwana wake. Koma Yesu adamuyankha kuti ayi, alekeni ana ayambe adya nkukhuta. Sibwino kutenga chakudya cha ana nkuponyera agalu. Apo mayiyo adati, nzoonadi Ambuye, koma suja ngakhale agalu omwe amakhala m'munsi mwa tebulo nkumadyako nyenyeswa zimene ataya ana. Apo Yesu adamuwuza kuti, chifukwa cha mawu amene anenawa, pitani, mzimu woyipawo watuluka mwa mwana wanu. Mayi uja adabwerera ku nyumba kwake nakapeza kuti mwanayo aligone pa bedi, mzimu woyipa uja watuluka. Mthenga wa Ambuye. Ulemu kwa inu Ambuye Yesu Kristu. Abalanga okondeka mwa Ambuye, tikupitiliza kusinkhasinkha mawu oyamba kuchokera m'buku la Genesis, ndipo Mulungu akupitiliza ntchito yake yakulenga. Ndipo lero akuyankhula akuti si bwino kuti munthu akhale yekha. Ndiye tikuona kuti akupitiliza kulenga nyama zonse zokhala m'menemo, mbalame, ndipo akumpasa Adamu udindo
oti azitche mayina, kutanthauza kuti mayina amene tikutchula tsiku lalero anyama kaya mbalame adapereka ndi Adamu ameneyi. Kodi zimenezi kutiphunzitsa chiyani? Zikusonyeza ubale wabwino umene Adamu anali nawo ndi nyama komanso zonse zolengedwa, kuti inu ndine tikuyenera kukhala ndi chilengedwe chimenechi pa ubale wabwino. Papa Francis adalemba kalata ichi ya Laudato Si imene imapempha inu, imapempha ine kuti tizale, tisamalire chilengedwe, mitengo. Koma tilipo ena mmalo mokhala pa ubale wabwino ndi chilengedwe, timakhala anthu ankhanza ndi chilengedwe chimenechi, mangodula mitengo, tisaone buluza kuyenda kupha kutani. Ndiye tikuona kuti Adamu akuzitcha mayina, zimene zikutiphunzitsa kukhala pa ubale wabwino ndi chilengedwe chimene tili nacho. Tikuonanso nena kuti pamene munthu akhala pa ubale wabwino umenewu, pamakhala umodzi pakati pathu. Ine ndi mnzanga ngati kukhala bwino, community yathu ansembe ngati kukhala bwino, pamakhala umodzi, kumasukirana, kuuzana ndithu program, abambo lero tikuli chakuti koma ndikuchokapo mutenge izi. Koma ngati palibe ubale wabwino pakati pathu, basi wina ngochoka osamuuza nzake kuti akupita kuti kapena ndipange chani ndikasala. Ubale wabwino umatithandiza anthu ofe kumaso kukhala anthu osamalana pakati pa wina ndi nzake. Ndipo ubale wabwino umenewu umatithandiza kukhala anthu achikondi, komanso umatithandiza kukhala anthu omvesesana. Ndikuona kuti atalenga zonsezi, Mulungu akupitirizanso kulenga mkazi. Ndikuona kuti Adamu akuyankhula mawu ndi chimwemwe kuti uyu ndiye fupa la fupa langa, mnofu wa mnofu yanga. Taona kale dzulo kuti kulengedwa kwa Eva kudabweretsa chimwemwe makamaka kwa Adamu, kuti banja lisakhale chipinjo, banja chisakhale chitonzo, banja chikhale chida chobweretsa chimwemwe. Chifukwa ngati mbanja muli chimwemwe, ndiye kuti anthu atumikira Mulungu momasuka, anthu abwera kutchalichi momasuka. Ngakhale ana obadwa mbanja mmene muli chimwemwe, timaonatu mwana kubwera kutchalichi ali ndwi, ukudwala hayi bwanji, akuganiza mavuto amene ali kwawo. Kulibe tendere, kulibe chimwemwe. Ndiye lero tikuona kuti pamene Mulungu akulenga Eva, makamaka mkazi amene Eva mukadaonera dzulo, komanso lero tikuona kuti Adamu adakondwera, Adamu akusangalala. Chimwemwe takamba kale ndicho chofunika mbanja. Koma nthawi zina pamene chimwemwe chimene chatha mbanja, chachoka mbanja, mumabwera chipwirikiti, mumabwera kusakondwera, aliyense amapanga zofuna zake, mapeto ake basi zinthu osayenda, chimwemwe chija kuchoka, ana kumachita kugona mwachangu kuti tisaonene ndewu leroli, asiyena azimenyana. Tingoziwa kuti chimwemwe chatalikira pakati kwathu. Chabwino, muthenga wabwino wa tsiku la lero, mfundo yayikulu imene tikuyipeza menemu ndi kukula kwa chikhulupiriro chimene mayi amene amakakamira Ambuye Yesu adali nacho. Tikuona kuti wafika kwa Ambuye Yesu ndipo akuapempha Ambuye Yesu kuti mwana wanga ine anagwidwa ndi mizimu, mukandichotse. Kuti Ambuye Yesu akumuyankha ngati momusereula, momukana, motani. Koma tikuona kuti mayi ameneyi sakutopa, sakubwerera, akupitabe kwa Ambuye Yesu, akukakamirabe kwa Ambuye Yesu. Mina phunziro lalikulu limene tikulipeza ndiyo kukhala anthu achikhulupiriro cholimba mwa Ambuye Yesu. Kuti nthawi zina timampempha Mulungu kuti atithandize pa mavuto amene tinali nawo. Tampempha ndithu kuti tikufuna banja,
koma kenaka mwamuna amene tapeza, mkazi amene tapeza angotimenya siku ndi siku. Ndiye funso nkomati kodi Mulungu adatiyankha pemphero athu? Ife tisatope, tikhale anthu achikhulupiriro monga mayiyu amachitira. Tidapempha kwa Mulungu ndikufuna ntchito, ndipo lero ntchito tayipeza, koma bwana sakutikonda, ntchito sikuyenda, chilichonse chingosokonekera. Ndiye funso nkomati kodi Mulungu adatiyankha? Adatiyankha, koma mwina akufuna aone kulimba kwa chikhulupiriro chathu. Tidapempha mvula ndipo inabwera, koma lero munda monse mwalowa zirombo, kuthira mankhwala ngati sitikuthira. Ndiye mwina funso kodi Mulungu adatiyankha? Adatiyankha, koma akufuna kuti aone kukula kwa chikhulupiriro chathu. Tidapemphera kulimbikira tili ku seminari kuti ndikufuna unsembe, ndipo usembe tinawulowa siku la lero, koma lero mavuto sakutichoka musembemo, lero sanduka mtanda chifukwa mwina zimene timaziyembekezera sikuzipeza. Mwina anthu sakutikonda, kupita palishi kuthamangisa, kupita palishi kuthamangisa, kupita mwina zaka 10 maiza mapalishi onse. Ndiye funso nkomati kodi Mulungu adatiyankha? Adatiyankha, koma kodi ife chikhulupiriro chathu mwa Mulungu ndi chotani? Mulungu amayankha mapemphero athu, sachedwa safulumira, koma chomwe chimafunika ifeyo tikuyenera kukhala anthu achikhulupiriro mwa Iyeyo. Pamene Mulungu sakutiyankha mwa mapemphero athu mwachangu, tisaganize kuti watiyiwalayi, koma ni nthawi imene ifeyo tikuyenera kukulisa chikhulupiriro chimene chimwa Iye ndi kuphatana ndi Iyeyo. Kodi inu ndi ine chikhulupiriro chathu mwa Mulungu nchotani? Ulemu ukhale kwa Atate ndi kwa Mwana ndi kwa Mzimu Woyera, monga panali poyamba, tsopano ndi masiku onse ndi pa nthawi zosatha. Amen. M'dzina la Atate ndi la Mwana ndi la Mzimu Woyera. Amen.